kumeneko tsopano ndiyang'ana kumeneko zikomo kwambiri. Elder. Zikomo kwambiri achairman chochitika achipo ndichita recognize komanso tikuthokozeni Elder council popezeka pa malo ano kuti mutichite guide pa nkhani ya constitution. Ndi ma observation amene ndifuna kuchita nanu share mondilole kuti ndipereke ngati ka background ka nkhani konena kuna kuti Central Malawi Conference inachita organized mu chaka cha 2008. Mema chita organized mu chaka cha 2008 imalandiridwa mu sisterhood ya mpingo wa Seventh Adventist pa dziko lonse lapansi. Now, when the church is accepted into the sisterhood of the Seventh Adventist Church, timatsatira model constitution imene inalembedwa ndi General Conference. Model constitution iyi ili ndi mbali ziwiri zimene zili boarded ndi mbali imene sali boarded. Mbali yonse imene ili boarded siyeneka kusinthidwa, imasinthidwa ndi council ya General Conference during the annual council. Ndikukhulupirira ona kuti mmene tikusintha constitution pamene tikupereka maproposal amene wawa sitikuchita tako mbali zimene zili boarded. Chifukwa mbali imene ili boarded mu constitution imasintha ndi General Conference yokha. Mbali yachiwiri ndiona kuti tachita move kuli move imene pa floor panopo tikufuna tichitire vote, tikuvotera chani. Chifukwa chona kuti ngati ngasinthe tikuchita amend pena paliponse. What are we voting really? To recommend to the higher organization, or we are voting kuti chinthu chitike. Secondly, council kuti chite guide malinga ndi malamulo zimayenda bwanji tindi constitution imene existing kodi timavotera nkuisintha pompo pa floor nkamba kuyenda ntchito nthawi yomweyo. Thank you. Zikomo kwambiri council. Mafusa a technical kwambiri ndi yankhaso mwa technical. I have noted the boarded. The last time we met, Elder Dambo, you told me that I should have the whole constitution. I should show where it's boarded and where it's not boarded. And I have just done that, if you have noted. Awelenga, section ya amendments, background yomwe mapereka. Kwa mwina tangosintha manamba. Tasintha manamba. Tikaona. Okay. So you can fill any number. Okay. So now tinaiga ndi fail. Potengera ndi circumstance yathu. Panthawiyo. Now we have said kuti circumstance ya center. Membership ya conference ndi ambiri. Ndiye tifuna tingo pamene pamasidwa gapu upo mu model constitution tinango sinthapo manamba. That's why mukuona kwanga ndi maluza interpretation ndi profession yathu ndaona kuti sitinapite outside the scope imene spirit ya model constitution. Mwachidule ndiyankhe choncho. Chifukwa pamene tasintha poti pali boarded, it's only on the numbers. Pena pamene tasintha. Okay. Section 1. Section 1, sitting I sint. Section 1, yeah, Article 2, sitting I sint. Tabanga maintain what it is a kind of triennial session. What we have done, we have just added a provision. Kumalamulo gotimati a proviso. A proviso, that's where it is coming as kuti tinalemba kuti B tapanga adio. Nalemba kuti provided that. So yenza kuti tangopanga add sitting as sinte. Section imene boarded yo ili intact. Pena pamene tapanga amendi pamene also it's not boarded, that the whole section where it's talking about the balancing
representation. It's not boarded, so we are okay. So mwina mwachidule sitting apita outside. Tikanana kuti tapita outside, koma pamene tapita outside ipo, ko model constitution amasiyapo gap kuti we can put any number. So I don't think there is any problem. I don't even think kuti the spirit or the mind of the framers who were put words in board was not kuti sitting nthawi zambiri pamakhala gap. Funso lomalizira inalonena kuti the law, malamulo amenena kuti the law does not apply retrospectively. So if the constitution is amended, if you vote the constitution, if you vote that you have amended the constitution and confirmed, I think you can use the new law, because it's not like a government that you need to gazette a guy. Komanga nakhala kuti tayamba kuvota kai report isanabwere musanapange confirm kuti tapanga amend, now anikuyuza zili mu amendment, that would have been a problem. Thank you. Thokoza nditenga manja atatu otsirizira chifukwa cha nthawi yathu ndikutengeni kukhomoko, then ndisatazati oda pambuyo panu, then nditenga Pastor Kuyama in that order, anthu atatu. Inu kukhomo, yes, that kenako next amene anaimawo, then kenako Pastor Kuyama. Zuma kopi. Pitani pa mic ya the president was ya chabwino. Pitani pa mic, pamene pali mic. Chabwino ndi apase mwaya president ayoni atlankhule. Ine zundisangalatsa kuti mukumasuka kuyankhula zimene tinaziona ku general conference. Anthu amayankhula muyankhule ndithu. Chimene namvapo tinthu tingapo apa ndiye ndimangoti ngochita clarify ndineneko pang'ono. Pana dandaulo lina lakuti mwina bwezi tonse mmene tili mu holo yonseyi tikutenga nawo mbali kuvota. Ndiye ndimati nene kuti mutenga mbali kumene kumapali katengedwe kake. Mpingo wa Seventh Day Adventist uli ndi ndondomeko yake yomwe sitingayisinthe pano chifukwa ndi mmene mayendera. Timachita ngati kuchali chikuja dzangosintha nudzabwera ku ofesi. Ndiye ndondomeko yake ndi yomweyo yokhala ndi nominating committee. Ngakhale ku general conference kumakhala nominating committee. Ineyo pakadali pano ndine membala ya wa nominating committee ya ku general conference yo. Iyi tinalipo pano tinalimo 277 nominating committee members. Nanga sindi ya dziko lonse. Ndiye timachulukadi. Ndiye chimene chimachitika nchakuti nominating committee ija ikasankha ndiye kuti ikuyamikira kumpingo. Mpingo ndiye inu ndiye mpingo Malawi. Famu kuyimira machali chakutumani aja. Ndiye inu mukavotera atsogoleri aja. Kuja achokera ku komiti aja amene aja kungopereka chiyamikiro kuti ife monga nominating committee kuti dziphweke kusiyana ndi meti ilimu alizo madira ndane ndichuleranga iye chode ndipaka chipwirikiti. Ndiye nominating ija idzayamikira mayina kuno. Ndiye inu pamene akuyamikira mayina sikuti akungoti mumve ndiye akati ndanga vomereza basi ungonyamutsa uli ndi funso kapena uli ndi nkhawa ayi. Pamakhala nthawi yakuti mayina aja akawerengedwa
ndi ayambitsa wina kuti alandiridwe. Akayambitsa alipa uvomereza basi ali ndi mawu tsopano muli ndi ufulu kuyankhula nthawi imeneyo. Muona enepo ndiye kuti inu mwatenga mbali mukayankhula ngati pali dzina lina simunagwirizane nalo mwayankhula muli ndi momwe timachitira chali chikuti ngati wina dzina lina mwasankha uchali chuja sakugwirizana nalo simati atione timatero kuti asanenere pa mchali chimo ndiye sanganenere muno ndiye akanenera kuseri ndiye akachiunika nominating committee achikamena atsogolera ku nominating committee akamvetsa pokhangati pali nkhani ndiye amamuyitana munthu uja nakasi anamva kale apa dzina ake likuwerengera likasinthidwa ndi kuti kwatani ndiye kuti akadzimvereka ndiye basi mukambirane pakafunika kusintha musintha mwini wake ujadziwa kuti ndachotsedwapo chifukwa chakuti koma mukatero ndoti mwauthandiza mpingo ndiye mukatero ndoti mwatenga mbali inu mukapita session ikati amene akuyendetsa za mpingo kunoko idzakhala executive committee tsopano. Mwapaona enepo ndimene zimakhalira kumapita uko tsopano. Ndimati ndingonena kuti mmene ndikuonera ine ndimaona kuti mkumva kwanga ndifake ndimamva motero kuti zimene tigwirizane pano pa nkhani zikukambiridwa izi ndikuona ngati kuti ikhale chiyamikiro kupita ku mtunda chifukwa ndi nkhani yayikulu iyi yosintha constitution chifukwa constitution yayikulu ndi policy ndiye general conference imene ndiye standard yake timatengera pati pamene papo ndiye uku sadasinthe kuti zikhala ndi midi kapena ayi koma ufuluwo uli bwanji ulipo tikhoza kuganiza zimenezo koma sitingamalize tokha tiyeneka kuchita concert kapena kufotokoza kulikulu tikati kulikulu ndiye kuti ibwera ku union kuja tinafunsidwapo koma timadikira kuti anthu akambe tisanene kuti azazanene kuti union ndamene anatiletsa iya tamva kukusiyani mukambirane koma chimene chingavotedwe pano ndiye kuti chikhala ngati chiyamikiro tofuna tidzitere kuti nokutsogoloko anthu akambirane ndi chinthu chachikulu ichichi sichaching'ono simuli nokha ndi family Seventh-day Adventist ndi banja ndiye ino mene mwateremu chifukwa kunosi akhoza panga zawo kwena ndiye chikhala chipwirikite ndiye mukatero zibwera uko ku union ikavoteredwa khale ku executive committee kuichita forward tikambirana mondimva ndiye fake ku general conference kumakhala for ku general conference ndi mpingo wonse wa dziko lapansi wakumana session kumakhala ma amendments kumene sioletsedwa yayi timachita amend kumene ndi akachoka kumene chakachidwa amend amabwera kumatsika kuti tiachita adopt tiavomereze sikuvomereza kuti tingakane yayi nanga si mpingo ukulu wachita ndiye ikafika ku division tivomera kudzabwera ku union vomera zasinthidwa zija ngudzabwera pansi pano pali chimodzi china chidasinthidwapo chija cha pension kale amawerengera mbusa akachita retire amawerengera pa zaka 15 paja kale 15 ndrama zake zompatsa apite nazo aziwerengera kwa zaka 15 ampatse mpukutuwo adzipita akapume kena akazilandira za pamwezi inayamikiridwa ku division anthu anakhala kudandaula iyaye zomavuta ndiye inakhala ikukwera palibe anasintha payekha kukwera mpaka inakafika ku division ndi amu ya general conference anachita concert general conference nkuwapatsa okay ndiye podzayikambirana ku executive committee inadutsa ya ku division ndiye imeneyo inatsikano pansi koma madandaulo anachokera kuma union kuma conference mundimene anapita kukwera mpaka nakenaka zinasintha lero ndi 24 months
amawerengerano pa 24 osati pa 15 koma kusintha kwake kudenda motani motero sikanatheka kuti conference ina payoka tasintha tichita 24 ayi sizingatheke chifukwa ndi family ndeti mayendera limodzi ngati banja apanso ndili ndi chikhulupiriro kuti maganizo athu ndimamva motero kuti ino ngati mungavote izi ndikuti tikuyamikira kuti zipite kuntunda mukuona kumene kuja kakambira mfana feso metiri apa sitingathere patoka tiyeneka kuchita consult division mwaona wenepo chifukwa umu constitution iyo yukamba zina mwaona ndiye ife tikafuna kuchita amend za umu tiyeneka kuchita consult ndiye mkumva kwanga ndimamva ngati kuti tikavota tikufuna tiyikankhire kumtunda idzinga ipita ndi maganizo choni ngamete nachitira ya pension ija koma pano ndikumva ngati kuti yukhanga kuti ikangoti la pano yadutsa kamani ndiye kujaza dzidzimuka akuti mundasinta iyi simunatiuze bwanji ife tusinatumize utengawo kumtunda tidamva adatiuza koma sidatumize ife timadikira kuti mkumva kwathu ndinati mukakambirana mutitulira kuti kuja tagwirizana ano kuti zikhale chonje forward koma ndikutsimikizirani muli ndi ufulu kuchikana ichi muli ndi ufulu kuchivomereza mpingo uja ndi kuti ndi umenewu ndiye ndifake ndimati ndikukondwera kuti mukuyankhula kuchokera pansi pa mtima pepani ndithu nathokoza union president athu ndiye tibeke mwayi kwaja ndinaloza kuti alankhule kapena afunse yes Mike choyambirira tithokoze constitutional review committee inagwira ntchito yabwino dandaulo langa kapena I don't know if I can put it dandaulo koma mwina ngopereka upangiri kunena kuti chaka cha mawa kapena chaka chinacho nthawi ikubwera kutsogoloyi akamadza sankha anthu olowa mu komiti imeneyi isadzakhale Lilongwe City yokha chifukwa taonapo mayina ake ndi Galiva 25 Central Church mayina amenewa si Central Malawi Conference Central Malawi Conference kuyambira kudwango ako mpaka na kunchewu Mchinji kusalima tizembekeza kuti anthu adzikhalamo mu komiti imeneyi zikomo kwambiri tathokoza kwambiri zikomo ya mwina asana lankhule yawo angopeka council mawu ndingoyankha mwachidule I don't think there is any problem kuti ali mu Lilongwe City. You should be worried amene anali ma stakeholders akureview uko akanakhala kuti ndi amu city okha koma ma stakeholder onse amachokera kosiyana-siyana ifeyo timangopereka technical part koma ma review amachokera kwa ma stakeholders amene anali ochokera mu Central Malawi Conference not Lilongwe City Zone. Thank you. Yes. Ndine Kaphantengo kuchokera ku Salima. Ndimafuna ndifunse amene akuona za malamulo. Kodi tikakhala ndi vuto ali ndi ufulu kutithandizira ngati district kapena zimenezi amayeneka achite hando ndi azibusa okha. Ndikufunsa funsoli ndi ganizo lokuti ndikaona m'bukumu mukuonetsa kuti pa page number 5 mwalembapo kuti azibusa ndi pali dwangwa pamene palembedwa abusa. Tikaona kuma district tapezaponso pa page 12 mwalembapo dwangwa mwina ndipepesa atsogoleri koma ayi ndisiyena abusa. Excuse me. Simunalembepo ma members adwangwa. Ndikuyankhula zimenezi chifukwa chokuti anthu adwangwawo ali kuno
mwasunga pa gate. Ndikupemphera atsogoleri kuna kuti Ifeyo nda Kristo. excuse me elder. Yes. Tikukamba nkhani ya upanga review constitution. Yes. Sitikukamba za program imene tapatsidwa. This is a constitution review report. Yes. Sitikukamba Komano zinazo. amalamulo ndi awo afuna Yeah, ayanke. excuse me. Sitingalole kulowa nkhani ina tikupanga nkhani ina sitimalowa. So ngati muli ndi nkhani inayo imeneyo isiyeni khani pasi alankhule amene akuyang'ana za constitution amene ndi ganizo pa constitution review. Thank you so much. Khani pasi zikomo kwambiri. Zikomo. Tathokoza. Next. Omalizira mbali imene ndi Pastor Kuyama. Your turn. Ndimafuna kuti ndimvesese kwambiri pa nkhani ya kusankha. Ndamva kwambiri nkhani ya timvetserane akulankhula munthu mmodzi. Masankho amene amachitika ku General Conference kuti union ina iliyonse imapasidwa mwayi. So apapo tikuona malinga ndi ma district athu kuti pali ma district ena amene sakupasidwa mwayi opita nawo ku masankho. So nkhawa yanga inali pamenepo chifukwa ndikaona udindo wa usogoleri ndi chimodzi chimene chili chofunikira kwambiri mu mpingo wathu ngakhalenso kumamizi kumene tikuchokera usogoleri umafunikira kwambiri. Komano ngati kuti mwina ma district ena sakupasidwa mwayi ngati ineyo district yanga singapasidwe mwayi ndiye kuti ndikafotokoza motani kapena kuti district yanga ndiona ngati kuti ndiye kuti mwina munjira ina usogoleri osunagwirizane nawo at least district ikanakhala kuti izipasidwa nawo mwayi pamenepo ndimaona kuti mutaganizirapo. Zikomo kwambiri Council. Kuyankha mwachidule constitution kungopereka namba sinapereke criteria yosankha opita wakasankha masankho koma yangopereka namba. Chilichonse sichingakhale mu constitution nde pamakhala ma guiding policies nde ndikukhulupirira kuti mene mwafunsiramu the responsible officers a executive committee akamapanga constitute molinga ndi guiding policy I think mapangidwa consider ndikukhulupirira choncho chifukwa amayitana mazoni muli ma district. So yeah. Tathokoza. Omalizira Pastor Kuyama. Tikuthokoza Council. Ndimaona kuti ndilankhule mbali ya mid-term